Við skulum nú ferra og hitja hér tæmum trímum vabingunum sem við tósa um fyrstu sendingsne. Ta við tær fagna við tói fyrska malunum í Landskrona og trónsinn er við að tær eisne hafa verið uppe á dobbunum í kvöld ta við fyrringar skora og leta okkur sötja. Ja, vi tar